Чӑваш Енре хуласене аталантарма, хӑтлӑх кӗртме тӗрлӗ майсем туса параҫҫӗ. Хушма тӗрев, грант укҫи уйӑрни халӑхӑн пурнӑҫ шайне лайӑх енне улӑштарма май парать. Ҫулсерен социаллӑ пурнӑҫпа экономикӑна аталантарнӑшӑн, инвестици проекчӗсене явӑҫтарнӑшӑн муниципалитетсене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн гранчӗпе хавхалантараҫҫӗ. Ҫӗрпӳсем те грант тивӗҫнӗ май укҫа-тенкӗпе тӗллевлӗн те тухӑҫлӑ усӑ курма палӑртаҫҫӗ. Вырӑна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитсе килчӗ. Ҫынсӑ илнӗ грант укҫине чӑн малтанах хула шыв системине юсама ярас тетпӗр. Ҫавӑн пекех Ҫӗрпӳ хулинче ҫӗнӗ физкультурӑпа спорт площадки пулӗ. Грант укҫи хулана тата та хӑтлӑрах, илемлӗрех тума пулӑшӗ. Ҫӗрпӳ хулинчи тӗп урамра шыв тытӑмӗ самай кивелнӗ. Хушма тӗрев шӑпах ҫак тытӑма юсаса ҫӗнетме май парать. Рынкӑ салинчи шыв тытӑмӗ те тимлӗхре. Ӗҫсене пурнӑҫлама 5 миллион та 140 пин тенкӗ уйӑрӗҫ. Ҫӗрпӳ хулинчи тӗп паркра нумай пулмасть хӑтлӑх кӗртнӗ. Кунта халӗ уҫӑлмалли вырӑнсем, ача-пӑча валли вылямалли хатӗрсем, сывлӑха ҫирӗплетмелли спорт лапамӗсем пур. Апла пулин те ӗҫсем тата пур-ха. Пире паркра питӗ килӗшет. Уҫӑлма тухсан кашни кунах ҫӳретпӗр. Ытти ачасемпе хутшӑнатпӑр. Качелӗсем хитре туса панӑ пире. Лайӑх таса хӑйӑр сапнӑ. Пирӗн кунта иккӗ, по-моему, биотуалет пур. Ҫынсем усӑ кураҫҫӗ, курмаҫҫӗ, пӗлмест, конечно. Хамӑр ҫӳреместпӗр эпир, ман ача чӑтать килсеренех. Тусассӑн питӗ лайӑх. Грант укҫи пулӑшнипе хулари парк тата та хӑтлӑланӗ. Ҫынсене кунта меллӗрех пулӗ. Ҫитес вӑхӑтра паркра санитари нормисене тивӗҫтерекен гигиена пӳлӗмӗ хӑпартӗҫ. Эпир Чӑваш Республикин грантне ҫӗнсе илнӗшӗн питӗ савӑнтӑмӑр. Ҫак грант пире, пирӗн района, пирӗн хулана малалла аталанма, хитреленме питӗ пысӑк пулӑшу тесе шутлатпӑр. Питӗ кирлӗ ӗҫ пулать пирӗн. Малалла халӑха пурӑнма килӗшӳллӗ хитре вырӑнсем пулӗҫ тесе шутлатпӑр. Парк та аталанӗ тесе шутлатпӑр. Ҫӗнӗ физкультурӑпа спорт лапамӗ тума вара 5 миллион та 260 пин укҫа-тенкӗ каймалла. Вӑл ӑҫта пулассине хулари халӑх хӑй сасӑласа палӑртнӑ. Ҫӗрпӳ хулинчи пӗрремӗш кӑнтӑр микрорайон ҫулран-ҫул аталанса та каппарланса пырать. Ытларах кунта ҫамрӑк ҫемьесем пурӑнаҫҫӗ. Юнашар вара нумай ачаллӑ ҫемьесене уйӑрнӑ ҫӗр лаптӑкӗсем. Кунта та ачасем чылай. Паллах, вӗсене пурне те сывлӑха ҫирӗплетме спорт лапамӗ кирлӗ. Хальлӗхе кунта пушхир, ҫитес вӑхӑтра вара капмар та меллӗ, илемлӗ, сывлӑха ҫирӗплетме май паракан спорт лапамӗ пулӗ. Шӑпах та грантӑн пӗр пайне ҫак тӗллевпе усӑ курӗҫ. Ҫӗнӗ микрорайонта капмар шкул, ача-пӑча сачӗ пур. Ҫитес вӑхӑтра тепӗр социаллӑ объект та халӑхӑн пурнӑҫне ырӑ витӗм кӳрӗ. Ҫӗрпӳ хулинчен республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Николай Скворцов.